dinggem kadi among kadi ako kwakon na ala ko. Ay kung kunam ako kwata puso. Naminsan ko lang na indaton, ay ayak ko ken kwa na ken tagos na nga inaklo. Siya gayam ti kayak na asaan ket asika tadi nagpusunada. Taawan kan maganap na ken ka tais tambay kalaeng ikalsada. Ay kwadenggem kadi among kadi sumumanen talastog mo. Dila adda ngay sasaom nabayagen na gayam ko takbong kunam a best friend mo. Kunam asikati kayat na Maria Pusep agtal nakat na palalot. Uyaw na ka abus kan payta dorging ka kuyep kan payda kita mata. Basta kupwa kun ni mayan dinakamitan bibiyang utang kanal pasenti saritaan ada kamiti agkalaysa. Pangaasim di nagpagang angawan di mo kayat amasultak tarupang taadan income nagkinarian limayang ken sakti agkatuluyan. Madinsan di nasuuta tagmay sa ti ipatpatekta di dagesket inaklunata panagkunak na may saan tansa duni mayang ket agmamaya sikaken siyak inakainayan ayan kukwak nga rudi ti bigat ket kukwak na nga agpatpat na kasta ti akumpari nuwag tulagawan may sisyasi aglalong panggep ti babae nang nanguna nutay sa sexy. Basta ti akumpari nuwag tulagawan may sisyasi aglalong panggep ti babae nang nanguna nutay sa sexy. Madinsan di nasuuta nagmaymay sa ti ipatpatekta di dagesket inaklunata panagkunak na may saan tansa nuni mayang ket agmamayat sikaken siyak inakainayan ayat kukwak nga rudi ti bigat ket kukwak met nga agpatpat na. Tati akumpari nuwag tulagawan may sisyasi aglalong panggep ti babae nang nangruna nutay sa sexy. Tati akumpari nuwag tulagawan may sisyasi aglalong panggep ti